Puro na po si JB ha, puro. 2, 4, 6, 6 na bulan na lang. 6 na bulan na lang ha, puro na po si JB. 18-16 yung score, 18-16. Puro na po si JB. Decision na po. Ano? Hinata? Ano? Ano? Grabe na. Ano? Ano? Puro na si JB ha, puro na. 4 na bulan na lang. Ano natira? Muntik na. Muntik na. Wala nang gamot. JB Sokal. Ano? Nagalagaw-lagaw. Baw gali. Ngayon, 1 bulan na lang. JB Sokal for the win! JB Sokal for the win! JB Sokal for the win! Yan! Pumapalakpak! Pumapalakpak! Panalo na po si JB Sokal! Panalo po! Panalo po si JB Sokal! Ha? Panalo po! Shout out mga idol! Panalo po si JB Sokal! Yan! Panalo po! Grabe! JB Sokal! Panalo po si JB Sokal ha. Panalo po. Yung score na to. Shout out ka Boss Arnel. Boss Arnel. Shoutout kay Boss Alder Oh. Pinakamagandang manager. Manager. Yan! Yan! Boss Arnel ha. Boundary. Boss Arnel.